Ñañachay turachay llaqtamasi, allillanchu imaynallan kakushanki. Bienvenidos a Vive el Quechua, un programa de encariñamiento con nuestro idioma y nuestros saberes quechuas. Hoy en nuestro programa tendremos una adivinanza, aprenderemos a saludarnos, a despedirnos en nuestro runasimi. Además, tendremos nuestro ¿Sabías qué? Yacharqankichu. Empezaremos con una adivinanza. Huk imasmarichata waturamusaykichis. Waturamuwaqchu icha manataqchu. Kaymi kay hinata nin. Imasmari, imasmari. Tiyani tiyan, sayani sayan, purini purin. Imataq kanman? Wakmanta mast'arimusaykichis. Imasmari, imasmari. Tiyani tiyan, sayani sayan, purini purin. Imataq kanman? Kunanqa, ahora tienes hasta finalizar el programa para buscar la respuesta. A ver quién gana. Pin llallinqa, qanchu ñuqachu. Panachay, allillanchu kashanki? Allillanmi turay. Kaytan apamushayki, tusunaykipaqsi. Ay, ñuqapaq? Ay, munaycha. Ripukapusaqña ñuqaqa. Pasapankichu? Kaychata aparikapay mamitaykipaq ama hina kaychu. Ña ñuqa qusaq. Ña tupakusunña. Tupakusunña turay. Como hemos visto, nosotros los quechuas tenemos nuestros propios saludos, en el que al saludar preguntamos por el estado anímico y físico de las personas con quien nos encontramos o a quien visitamos. Con Ampuncho, el día de hoy aprenderemos a pronunciar estos saludos. Vamos a aprender dos formas, una corta y una larga. En la forma corta preguntamos, Allillanchu imaynallan. Todos juntos, Allillanchu imaynallan. Kusa. Para los que no hemos podido pronunciar bien la doble L, les tenemos un truco. Solamente tienes que exagerar los pómulos, como yo, qhawarimuwaychis. Y decimos, allillanchu imaynallan. Kusa, kusa. Muy bien. Repetimos juntos, solamente las mujeres. Allillanchu imaynallan kashanki ñañay. Allillanchu imaynallan kashanki ñañay. Allillanchu imaynallan kashanki turay. Allillanchu imaynallan kashanki turay. Kusa, kusa, kusapuni. Kunanqa, ahora solamente los varones. Qharikunalla. Allillanchu imaynallan kashanki panay. Allillanchu imaynallan kashanki panay. Allillanchu imaynallan kashanki wawqey. Allillanchu imaynallan kashanki wawqey. Kusa, allinmi chayqa. Y en la forma larga o formal, preguntamos, allillanchu imaynallan kashanki. Todos juntos, Allillanchu imaynallan kashanki. Kusa, kusa, kusapuni. A esto respondemos, allillanmi kashani. Entonces ya sabes, cuando te pregunten con kashanki, tú respondes con kashani. En el quechua no tenemos despedidas, porque nadie se va para siempre. Cuando alguien fallece, no le decimos adiós, sino tupananchiskama, hasta nuestro próximo encuentro. Entonces, de ahora en adelante usaremos tupananchiskama o tinkunanchiskama, que quiere decir hasta nuestro próximo encuentro. Tupananchiskama ñañay, tupananchiskama turay para el caso de las mujeres. Tupananchiskama panay, tupananchiskama wawqey para el caso de los varones. A ver, repetimos juntos. Solamente las mujeres. Tupananchiskama ñañay. Tupananchiskama ñañay. Tupananchiskama turay. Tupananchiskama turay. Kusa, kunanqa, ahora solamente los varones. Tupananchiskama panay. Tupananchiskama panay. Tupananchiskama wawqey. Tupananchiskama wawqey. Kusa, chayllan chay. Ahora a practicar se ha dicho. Ñañachay turachay, yacharqankichu, ñawpa machilanchiskunaqa Inti raymipis sumaq allin mikhuykuna uqarisqankumanta, waqaychasqankumanta ima añanchakuq kasqaku karqan. Y esto fue todo por hoy. Ah, casi me olvidaba. A ver, a ver, ¿quién tiene la respuesta? Si tú tienes la respuesta, déjanos un comentario. Y no olvides practicar en casa lo aprendido el día de hoy. Tupananchis Camaña. Hasta nuestro próximo encuentro.